No nii, jälle mina siin ja jälle ma asjad selle koha peal, kus me eile alustasime siin matkarada, võitsin jälle oma staffi kõik ära. Ja mul on 3 tundi aega, kuniks rong ära läheb, lõunane rong. Pärast seda on siis õhtune rong, 6 aegu. Ja et Jõgevale siit on ka muidugi päris palju sõita. Jõgevalt läheb ka Tallinn-Tartu muud rongid läbi, peaksid vähemalt minema. Muidu saaks Jõgevalt ka minna, aga ma ei tea palju siit Jõgevalt mingi 30 km. Ei tea, igastajas, no siis võiks juba minna ühe otsaga muidugi tagasi. Igastajas, alustame. Matkarada rõõmselt ootab juba. Et mul on sinna mingi kilomeeter, sinna kogu ma poole jäin, mul mingi kilomeeter sõita või. Nagu näha, siin on ikka üraski tõrjetatud korralikult. Nii, ja nüüd pakub palun võige siis õkkelaitsi. Lööge või natuke puruks ka neid, eks ole. Sest jumala paistab kuiva ja no, näete, palun siin nagu kütad külle veel, mida nüüd õkkelaitsi viia. No ei viita. Ei viitsi, ta viige siis siia läheme selle õkkelaitsi sinna ülesse. No ka ei viitsi, eks ole. Me oleme alati laisad. Mäetagus järv siis. Selline. Siin on ka mingi redel. Ehk siis, kes ujumus hoiab minna, siis täitsa sügav koht paistab olevat. Kala ma siin hetkel ei näe, et oleks. Aga jah, selline värk on. Et jah, selline. Väike järvekene. Oleks siin täitsa sügav lõkkekohakene. Oleks siin ja oleks üks maastiku, nagu ta siin on. Mäega maastik elad, ma omandad ligidel õleks, siis täitsa siia tegelikult tahaks üks järve äärde tahaks täitsa ehitada oma ronnikese. Vesi võtta ja ujuda saab ja sauna saab ehitada ja jah. Aga siia me kindlasti ehitada ei saa ja siin on ka lõket tehtud, ma vaatan kunagi, nii et jah. Aga siin on mul laud teed sõita siis, et ma võibolla ka siis üritan sõita korra, vaatan. Aga siin tuleb rahulikult sõita, sest kui ma vajan korraga väga palju kaasi, siis see asi paneb mul olen ringi koha, nii et jah. No nii, jõudsin siis sellisesse kohta. Ja kus ma siis üles tulin? Tulin seda meid lauteed, sõitsin asjad siia ja või ja praktiselt korra sõitsin lauteed välja ka, aga pole hullu. Ja siis lükkasin ratta siit seda teepid üles. See lõbedat treppi pidi mina kõndisin, siis lõbedat treppi pidi. Suht õudne oli, poora läks pakusin, vaid siin oli kõige hullem see ratast lükata üles. See treppi astme taha veel haagid jala kinni, aga siin see nii kergelt ei tee, siin võib külje aga minema, nii et noh. Jah. Ja siin on siis ka kastikene, siin saab oma nime kirja panna. Ma tein ka siis seda, jah. Nii, ja kus oli tõus, seal on ka langus, nii et siin see kehtib rõõmselt kohe. Trepp alla ja uus infotahvel ja et siin on ka järv ja ja siis saame nautida neid lauteid edasi. Lootsin, et küll lõpp on nendest, aga näed ei ole. Saame nautida. Mis te arvate? Naudime. Jah. Nii. Läheme tutvume järvega ka korraks. See oli vist linjuväe järv või midagi siukest. Et vaatame, mis me siin on. Ahah, seal mingi võitav objekt on. No siit väga uima päris ikka ei lähe. Et siuki värk on siin, jah. Et siit päris ujuma ei lähe. Vanad loodusmetsad. Jaa, jah. Siukene. Ei siin ole üraski kahjustusi näha. Nii maas kui isegi puudel on näha. Jah, praegu on lauteed pole. Aga ma arvan siit kohe. Nukka taga on jälle laute. Ja kohe ka raja ületamis see sillakene või see, mis seal oli. Et sealt kõrvalt saab siis ka siit autoga tulla või noh, mingi maasturiga. Et kas jahimehed või kõigi selline sõidab seda. Ja meie läheme siit kohe paremale. Nii, ja saame ikkagi, nüüd ma saan ka ojaga tuttavaks. Tema kannab siis nime
Järve, järveoja. Ühendab sini, rohe, valge ja linaleo ja mäetagusjärve. Vot seal me tulimegi linaleost. Ja keda siin näha võib? Siin võib siis, keda ja mida võib siin näha? Siin võib siis sõnajalga näha ja siis võib siin seenlilli näha ja jäälindu ja põtra. Põtru pigem, ütleme niimoodi. Ütleme ikka põtru, eks ole. Ja jäälindu pole veel näinud. Muidugi ma siin oma rattaga kolistan ka nii hullult, et ja praegu läkutan ka siin kaameras, et jäälindu tule lihtsalt. No, jah, oleks aga näha küll jäälindu, pole kunagi näinud. Oh, issand jumal! Ma ei tea, kus ma ära olen käinud. Jah, tõusime rongile ja jõua täna. See üld täna. Jõuame küll, lihtsalt hiilisemale rongile. Jah, kell on... Pooledest tundi pärast läheb minema rong. Kus pooledest tundi me siin sõidamegi veel läbi. Siis siin on ka vahepeal neid juurikad nii palju, et me ei taha sõita seal. Nüüd on siin järgmine takistus juba ees. Siin peame seal ratast üle vedama. Et niimoodi on, jah. Et siukene äge värk, jah. Et matkarada ise on väga äge, kift. Nii, ja siin on siis uus laudtee. Praegu esialgu paistab täitsa uus laudtee olevat. Et loodame, et siis ta on lõpuni ja see on libe ka. Aga see veidi kitsam ka, nii et aga näe pole hullu. Nii, ja siin saab siis veel taimedega ka tutvuda. Siin on isegi ajakaart õnneks olemas, nii et me oleme siin rohelises täpis. Jah. Näete, palju põlega enam käia. Natukene veel, aga me läheme siit tegelikult veel edasi ka. Me läheb see radased tegelikult kaugemalegi veel, Sinijärvest edasi. Mida pidi mina lähen. Jah. Et siukene värk siis, et palju tegelikult rada põlega enam. Aga jah, mul tuleb natuke pikke rada ette võtta kõige. Aga vaadake, heda lõmmavad vaadet. Kui ilus. Järv on ilus, see on valgjärv siis. Siit läheb siukene kraav, nagu te näete. Näe, vaatame, kuhu see viib. Nii, ja siit läheb siis oja, patt. Ja rohelist järve. Rohelisest järvest tuleb ta siis. Ja tõsus tuleb siis roheline järvest, tuleb oja sinijärvest. Ma pean kihla, et... Seal poolt saab pilti kõige teha ja vaadata, jah. Ja roheline järv. Põhi on täitsa roheline, ongi roheline järv. Täitsa roheline ka, ehk seal täitsa roheline päike ja päike paistab ka rõõmsalt. Siin räägitakse niisugust ka särge olema. Aga teda ma siin küll praegu hetkel ei näe. Nii et, kas siis on seda, ma ei saa kinnitada. Ja siit saab ka siis uima minna, siin on ka see redel. Puidust rõdele, et siit, kes tahab, läheb uima. Ja peakad siin, ma ei teagi, ei ole mõistlikust hüpata, siit tuleb suhteliselt kohe põhi vastu ka. Ja mudane põhi ka, ma arvan. Leidsin sellise augu. Ja leidsin augu. Et suure augu. Keskel 4 meetrit umbes või, sügav. Et jah. Et lähen õhtus rongiga. Ei jõua sellele rongile enam. Et jah, nii on. Hääne õhtus rongiga. Ja saame rõhtus rongiga ka. Nii. Ja siin peaks olema siis jäntu allikas kuskel. Ma pakun siin kivi all. Et siit tuleb välja ta. Pole muidugi kindel. Ei tea. Jah. Et nii on siis, jah. Et ma võtsin midagi ägedamat siin näha. Aga võib-olla on male objekt, mida ma praegu vaatan, ei tea. Aga tundub täitsa õige objekt olevat. Sest ma pakun, et see täitsa õige objekt. Ja olen kuskil pära põrgusõnu otsas mõttes. Metsa vahel olen. Ja liigun praegu sinna laagri poole. Laagriplatsi poole või no sinna nulli. Alguspunkti poole, kui mul on kaasjad ära peidetud. Ja me sõidame ka tegelikult vist sellest... kohast mööda sellest lõkkeplatsist ja me läheme lõkkeplatsi ka vist veel et läheme istume seal korra ja siis sööme natukene ja mina söön ratas vast ei taha praegu süüa jah just läks kepsul ka kõht tühiaks minul on kõht tühi, kepsul oli kõht tühi, kepsul ma soitsin ära
Vaata, ma ei tea, kas sai kõht täis, me kohe väeme. Aa, vist sai isegi kõht täis, piiksus küll. Taab vist isegi tööd teha. et tal läks kõht vahepeal tühjaks. Kell on kaks läbi. 19 minutit kepsu peal näitab. Ja vaadake seda vaadet nüüd. Te näete roheline. Jaa. Ämtu sinijäär. Et on pilte, kui on terve see koht, kus me käisime seal. Et ongi too koht reaalselt kõik selline. Et reaalselt pidavad kunagi selline, see järv selline olema. Täpselt selline nagu selle rohekas, kõik rohekas sinikas. Siuke värk opaalus. See on tõesti ilus. Jaa. See on ilus. Tegin natuke fotopäed ja ka mõned pildid äkki. On okei pildid isegi. Ma ei tea, kas teile tundub, aga minule tundub see, et see siin on nagu kuidagi tuttav koht. Või mis? On ju. Jaa. Jõudsin siia paadi sillani. Aga mina lähen siit seda silti pidi, mis siit läheb. Sealt läheb silt. Et ma lähen toda siltipid ise veel edasi natukene, et ma lähen ikka lõppu välja, jah. Ja mis veel siin siis on? Äntu sinijärve elustik on meil siin. Jaa. Nii, ja siin saab siis istuda, kes soovib. Kes soovib istuda, saab seda ka teha. Saab päikest nautida, päike on seal, laujub vaikselt. Tahab, saab ka siit ujuma minna. Nii, aga kelle? Kätetöö siuk asi võiks olla. Näete, siin on ka siuk otsakene. Ma vähemalt arvan, et see on kopra kätetöö. Et koprad on siis veidi töötanud siin. Et siin on üks puu lastud vette ja kõik see koor on ära näritud. Näete, siin on ka kunagi näha, et on kukkunud üks puu vette ja on siis ära näritud. Siuke värk. Kas on tuttav koht? Ja kas on tuttav oht? Tundub, et täitsa on. Isegi näete, siin oli ka finish, näete. Ehne finish. Jaa. Yes! Ja rada ongi tehtud. Nii et super ju. On ju nii. Ja et rada on meil läbitud. Yes! Saame ühe täpikese nii-öelda rahasid maha võtta ühe matkara kordikese täpikese. Kindlasti varsti jääme kuskile jälle. Ei tea, kas see aasta. Võibolla ei oska kellegi teisega see aasta juba. Tõusnud rattaga ma ei lähe. Et seda ma ei ole hinda, et kas ma rattaga enam see aasta lähen niimoodi pikale matkale. Sest tall tuleb suhteliselt peale kohe. Et ratas sai ka. Aidi puhtavaks võib olla. Natuke porine annada, siin on ka veidi pori, siia kogunebki pori siia tuleb tegelikult. Siukene väsk kõtta heitada. Võite, et see kettaga plõdvaks minema. Aku järelikult saanud palju. Jah, nii, aga mina lähen otsin oma matkavarustuse metsast ülesse, kus ta siis olla võiks. Nii, kas ta võiks olla siin alga? Aha, näe, midagi paistab. Ah, mis hunnik see siin on. Vaatame. Näe, koorma kile paistab. Objekt on leitud, jah. Näe, mis me siit puuhal peidab siis? Jaa, leidsime siis uut moodi aarde. See on siis matkapeituse aare. Logida seal nii palju siis, et võtad selle endaga kaasa. Metsa seda jätta, eks ole. Ja natuke kallis asi, mida metsa jätta. Siia jääta isegi see on ka juhust olemas. Jaa. Nii et võtame siit kaenlasse ja lähme siit metsast ka välja. Siis on paigaldanud selle kõik siin. Kotid paigaldan ka peale. Ja siis lähme teeme ühe väikse lõuna. Ja siis sätime põhjast rongi jama poole. Jaa,
et sest lõuna tegemist ma hakkan ju mingit uut videot tegema. Teeme kolmanda video ka, kuidas me käisime samas laagripatsis jälle söömas, eks ole. Teeme, kuidas me sööme. Näitan siis, kuidas ma võtan siis kotleti pakki lahti ja kuidas ma siis kotleti söön, eks ole. Võibolla joon natuke vett ka peale, eks ole. Ja seda ma ikka vast päris näitama ei hakka ühes videos, eraldi videos mingisuguses. Ma vähemalt loodan, et ma ei hakka, eks ole. Jälle oleme siin putkas. Jah, istume jälle pingi peal. Selle pingi peal nüüd istun, kus enne ratas oli. Ja toit istub siis selle pingi peal, kus ma magasin. Aga ei oma tähtsust. Esmalt siis võtame ja tarvitame ka kellukese pudelesse pandud kraani vett, nii et. Ja juba on siis kotleti pakk. Ja ma hakkan kotlette panema siin. Bon appetit jälle! Ja mis ma nüüd teen? Mina hakkan nüüd vaikselt siis sõitma. Et hea ajaks, kui ma saan enne pimedat tegelikult rongi jaama. Mul on endal ju palju lihtsam ju. Et pakin selle kola siin kokku, mis siin on. Mul on see pudel ja kott ja kaamera ja selle kola ma viskan ühte kotti praegu. Ja siis hakkan ma rändama. Ja rändame 10 km raudteejaama suunas. Et läheme siis Kiltsi tagasi. Jah, läheme otsime Kiltsi raudteejaama uuesti üles. Ja vaatame, kuidas siis rong tuleb. Ja siin kaubakas, see koliseb maruult. Ei, see on ikka porgand. Ma saab signaali ka. Oppa! Ja tõmbab Tallinnasse. Sõda hakkas värisu, kui see siit mööda pani. Aga mis siis ikka? Selline kahepäevale ära jagatud matkakene oli see. Jaa. Et minge vaadake siis kindlasti see video ka ära, kus ma siis ööbisin seal Äntu jõkkekohas. Jaa. Selline tore matka videokene. Olen nüüd rõõmselt istunud siin tund aega longi raamas. Tund aega kõigest. Jaa, tund aega. Nüüd juba selleks saaks 55 minutit. Istun ma siin rongi jaamas. Ehk umbes 55 minuti pärast või niimoodi peaks natuke vähema isegi peaks juba tulema rongikene mulle siia. Tulema see porgand sealt poolt, Tallinna poolt või noh Tapa poolt peaks tulema loogiliselt üks rongikene, kes koristab mind siis koos rattaga kokku. Korjab mind koos selle sõiduvahendiga kokku. Jah. Aga mis ikka? Selline tore videokene matka videovahelduseks. Ning ega midagi. Tšauki!